Allahumma salli ala sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita bersyukur karena pada malam hari ini kita memanfaatkan waktu sejenak antara maghrib dengan isya untuk taklim. Saya mengajak kepada seluruh jamaah yang punya waktu dan kesempatan untuk taklim ini, sekaligus kita niatkan iktikaf, supaya kita bisa mendapatkan pahala iktikaf. Jadi, kita duduk sejenak sambil mendapatkan mungkin beberapa hikmah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka. Iya. Sitongenna, kalau kajian agama yang paling dekat kita akan laksanakan adalah kurban. Jadi, masalah karoba. Sitongenna, iya karobaewe meki makkeda magampang, mega to hukum ilalenna. Narimakkuannanaro, saya akan menyampaikan beberapa penjelasan ulama berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berbagai macam penjelasan ulama berkaitan tentang masalah karoba. Pertama, hukum pelaksanaan ibadah kurban dari semua ulama yang empat mazhab, engka ciddi tau panrita, yakni Imam Abu Hanifah, menganggap kurban itu adalah wajib. Jadi, untuk Imam Malik, Imam Syafi'i, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat mengatakan sunnah muakkadah. Kecuali nasar, itu menjadi wajib. Tapi hukum dasarna karobae adalah sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan wajib. Nasaba berdasarkan kepada ayat Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. De nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i karobae waji, karena belum ada pembukuan hadis di masa Imam Abu Hanifah. Iyaro Abu Hanifah okkoi Irak jaji taung 80 Hijrah, berarti 70 taung matena Nabitta najaji okko Irak. Mabela pole Madinah. Na depa gaga kitta haddesa yoki wettunna jaji Abu Hanifah. Imam Malik manatu moki kitta haddesa yang disebut dengan Al-Muwatta Malik. Jadi Imam Malik itu tahun 90 Hijrah. Imonrinna iyaro Imam Syafi'i, imonrinna Ahmad bin Hambal. Tahun 196 Hijrah nappai jaji Imam Bukhari. Tahun 202 nappa jaji Imam Muslim. Jadi, iya Imam Abu Hanifah sibawa Imam Bukhari Muslim lebbi 100 taung sisalana umuru'na. Macoai Abu Hanifah. Jadi, de' nawedding isalahkan Abu Hanifah narekko nangga'i wajib, nasaba de'pa gaga pembukuan hadis wettuero. De' naruntui haddese'na. Sehingga pendapatna Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal sepakat mengatakan iyaro karobae sunnah muakkadah. Iyana riaseng jumhur ulama. Iyanaro yacciori tau panrita megaero. Nasaba memang Nabitta sunnahkan pelaksanaan kurban. Kecuali nanti masuk pada nasar, tinja. Itu sudah wajib. Pa iyatu karoba tinjae mancaji wajib. Iyatona tu ampai Imam Syafi'i dengan Ahmad bin Hambal tidak membolehkan dimakan daging kurban narekko nasar untuk tau makkarobae. Jadi, iyako mattinjaki takkaroba, de' nawedding tanre daginna, mesti tabbagiang maneng. Kega yaseng tinja, nasar, makkie. Iyako engka tau makkada, iyako taralai memang balu bola. Iyako taralai bolaku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Nasar. Atau makkedai, iyako utarima mui gajikku matu, meka makkaroba. Nasar itu atau niat? Iyako taralai otoku, meka makkaroba. Niat atau nasar? Untuk bedakangi, iyako niat itu berbentuk doa, harapan. Tapi iyako nasar menukar ibadah dengan rezeki. Sisala itu. Iyako makkedaki, iyako taralamui bolaku, maka meka makkaroba. Itu niat. Tapi iyako makkedaki, iyako nellimui te bolaku 400 juta, makkarobaka, tinja iyatu. Jadi menukar. Jadi iyako nelli te 399 juta, de' nakkaroba, pakkurangi 1 juta. Kan begitu. Iyanatu ampai Nabitta nalarangi umma'na banyak bernasar. Natteangi Nabitta mega tinja tauwe. Jaji de' tu napoji Nabitta tau magala'e mattinja. Nasaba magai makkada onronna tau sekke'e makkasiwiang. Iyako lulusi anakku mappuasaka, iyako de' nalulusi de' nappuasa. Gitu, jadi seperti itu. Sehingga boleh dibolehkan ya. Jadi aja tasalah paham. Dibolehkan nasar, tapi dilarang banyak bernasar. Iya. Jadi, laipalaba yasengnge tinja, demi nawedding cede-cede matinja, cede-cede matinja. Apa tau makkotu? Iyana malasa-lasa tappa matinja. Naseng ko madising moka de tau mate tellu mappuasaka tellu ngesso. Ni tau ladde mana mate. Kata begitu. Jadi, nah, kemudian, iyaro nak nasar itu tidak boleh. Engka cedde masalah. Dalam masalah kurban ini, engka tau panrita makkeda kega karoba termasuk selain nasar tadi, engka ciddi karoba menjadi perdebatan. Kurban yang diniatkan pahalanya atau ditujukan untuk orang yang meninggal. Makkeda weddigga makkaroba tauwe atas nama orang yang sudah meninggal. Iyako ibukkai kitta'na Imanta Syafi'i, napalaba iyakkarobang untuk atas nama orang yang meninggal, asenna tau matewe ipatama salama wettunna tuo pernah dia berwasiat untuk dikorbankan walaupun meninggal. Ini yang mutlak. Jadi, kita ambil dulu dari situ dasar utamanya. Jadi, makkedai Imanta Syafi'i, pangulutta Imanta Syafi'i, narekko engka tau wettunna tuo okko lino, biasa toli makkarobaro. Nappa biasai nawasiatkan, makkeda, "Iyako iya maninggal atau pole mate-mateku baja sangadie, natakko makkarobako nak nengkamo masagena akkarobangnga, maka mutlak kurbannya sampai. Itu karena wasiat. Tapi kalau tidak pernah berwasiat, tabbagi dua pendapat. Engka makkada, yang penting selama hidupnya tidak pernah tidak berkurban, maka itu sudah menjadi wasiat. Tapi iyako mappettu-pettumui makkaroba, tidak usah. Kalau sebaiknya, namanya orang hidup yang dimasukkan, niatkan saja pahalanya untuk orang yang meninggal. Jadi engka dua laleng. Tania asenna tau mate ipatama, asenna tau tuwe. Tapi dia niatkan untuk orang yang meninggal. Ya, istilahnya sedekah kurban. Makkada weddigga, ada yang membolehkan. Tapi engka tau makkada tidak, mappangewang itu. Makkada kegana yacciori, idi mani bawang. Iyako makkadaki meka macciori iyaro palabaengngi, silahkan. Nasaba engka kaidana, al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun. Iyako seorang mujtahid mengambil ketetapan hukum, natakko salah, lolongengngi ciddi appalang. Iyako tujui, lolongengngi dua. Tapi mujtahid pa, tau panrita pa. Iyako tania tau panrita, aja bawanna. Gitu. Makanya saya itu ceramah, Bapak Ibu sekalian, tidak pernah menggunakan pendapat pribadi. Selalu berpatokan kepada ulama-ulama mazhab yang diakui. Nasaba magai, saya tidak punya kapasitas berpendapat. Nasaba ilmu agama tidak cukup. Jadi, iyaro iya mappalette ma. Iyako ki warkope pengantara kopi mi. Itu, saya itu pengantar pendapat ulama. Lebih aman iko makkiro, Pak. Magai, iya matu ko itanai ka ko sorimonri makkada maneng ka iya mupake, saya cukup mengatakan, tanai Imam Syafi'i. Alena makkada. Selesai na iya. Itu, iyo poko iya passu pendapat, iya na matu isessa. Makkada macigau to iya passu pendapat de nappu iya. Itu jadi masalah. Nah, ini yang banyak sekarang. Menurut saya, menurut saya itu yang fatal, Pak. Agama ini punya, ada yang punya Allah dan Rasulnya dan diwariskan ke ulama. Kalau belum kapasitas ulama, jangan berani berfatwa. Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari meriwayatkan kurang lebih 7.000 hadis. Imam Muslim meriwayatkan kurang lebih 9.000 hadis. Tapi dua orang ini tidak berani berfatwa, sehingga dia mengikuti mazhabnya Syafi'i. Ketika ditanya Abu Hanifah, berapa hadis yang dikuasai baru bisa berfatwa? Dia mengatakan minimal 500.000 hadis Nabi baru bisa berfatwa. Jadi, yakko ipassiddi haddese'na Imam Bukhari siba Imam Muslim, berarti 106.000 haddese'. De'pa nawedding berfatwa ko sigaru haddese'e. Nasaba 500 pa sebbu haddese', nappa wedding berfatwa tauwe. Makanya ko engka tau makkeda, "Ikuti Bukhari Muslim, tidak usah ikuti Syafi'i," makkedai gurutta, tau sigilingeng na otakna iyatu. Apa Imam Bukhari siba Imam Muslim bermazhab Syafi'i. Nah, ini yang harus kita tahu. Jadi, aja takkeda kembali ke Bukhari Muslim, tidak usah bermazhab Syafi'i. Wah, itu je fatal itu. Nasaba de nissengi sejarah. Nah, kemudian, karoba. Iyako bembe sitaung lebbi. Iyako domba 6 bulan. Tapi de to gaga domba ko di, bembe mi. Iyako saping 2 taung lebbi. Berarti memasuki tahun ketiga. Tapi makkeda de apa nirisseng umuru'na, Ustaz? Na dega tanggal lahirna? Itu. Makkedai tau panrita pappikkie kontemporer na makkokkoe. Tennia je umuru'na mancaji dasar. Tennia umuru'na, rajannami. Engkana ro, engkana pendapat madimonre. Jadi, engka tu makkeda tanru'na yukkuru, yako malampe i tanru'na, artinya yang panjang tanduknya itu maconi. Tapi engka sapi maponco mi tanru'na. Tapi maraja, sehingga ulama mengatakan yang kontemporer bukan berpatokan ke umur, itai loppona. Yang paling besar itu yang paling bagus. Nah, itu. Tabbagi ni pendapatku. Kan iyaro biasa, iyako makkedani umuru, tapi ada yang terikat. Mesti kalau bembe, 2 taung pa. Artinya 2 tahun, 1 tahun 1 bulan itu sudah 2 tahun. Artinya masuki tahun kedua. Makanya makkedai itu umuru'na Nabitta 63 taung. Padahal sitonganna 62 tahun, 2 bulan, 22 hari. Tapi magi nakkeda 63, nasaba sudah memasuki tahun ke-63. Padani onna. Makkeda iyaro sapingnge 3 tauppa, artinya 2 tahun 1 minggu itu sudah 3 tahun. Karena memasuki tahun ketiga. Makkiro. Jadi yang penting lebbi 2 taung, makkeda marejjing apa rissa ko bembe, Ustaz? Engka makkeda paressai tanru'na, yako malletta i tanru'na berarti 2 taung ni. Isinna, yako maccaca i siwali, mappalu siwali berarti 2 tahun. Atau kanukunna, yako mappalu ni cappa'na dena namacinno maccaca berarti sudah 2 tahun. Ah, itu. Engka to sapi makkeda iya na denna na isinna remonre to gatu ko to mita sapi na tu diparessa maneng isinna. Mesa sia tu patok, makkeda to panrita, ita bawanni marajae na malampe-lampe tanru'na, nasukku, iyanaro muala. Kamagampang mui runtu'na to. Engkami sara'na. Nomoro siddi, tennia tanru'e poko makkeda malampe tanru'na, macoa, tapi madoko, masalah iyatu. Tidak boleh. Mega to tu tau marajaewa, nasa de to je na madoko, Ustaz, madoko-doko mi. Makkeda to panrita, aganna itanrei sapi madokoe. Engka standarna. Iyako iyaro tujunna tulangnge berubah warnana bulunna. Jadi iyatu bulu sapingnge misalnya bolongngi, iya narekko tujunna tulang rusuknya massedda, nappa berubah warnana bulu-bulu koro mannennungeng ko bukue, berarti anu madoko iyatu. Engka to makkeda magampang. Iyako limai tau tettong na tellu makkeda madoko, dua makkeda de, aja na madoko iyatu. Nappa itiroi risseng memenni. Nah, itu. Satu, kurus itu ndak boleh. Yang kedua, cacat. Iya cacat e patang rupa. Engka to makkeda pitu. Keppang, itu ndak boleh. Yang kedua, pokki, ekornya patah. Yang ketiga, buta. Itu ndak boleh. Yang keempat, tanduknya, polo tanrukna. Yang kelima, mancaji perdebatan. Iya purai iteddo. Dilubangi hidungnya. Engka makkeda tidak boleh, engka makkeda boleh. Nasaba dilubangi hidungnya itu dalam menjinakkan. Jadi bukan untuk cacat, tapi makkedai sebbo gainge'na wettunna jaji. Kada de, kada cacat tu pale. Ya kan begitu? Ya, itu. Engka napalaba bahkan bagus. Nasa Nabitta yang sudah dikebiri, sapi purai ilasa, boleh. Boleh. Bahkan Rasulullah mengatakan dagingnya empuk. Marommo dagingna tu sapi pura ilasa. Dibolehkan itu. Kemudian, engka cedde masalah koe. Dua aga-aga, nomoro siddi pura ica. Masalah tia tu. Dengan iyaro na iteddo ero, itu juga bermasalah. Iyako iya, salama engka de na pura teddo iyaro tasappa. Nasaba iyaro sebbo, ko pura ica kan makkeda de na caca, tanrami, tanda to. Ah, sehingga dibolehkan. Jadi ini yang menjadi dasar ulama sehingga berbeda pendapat. Tapi kalau saya ambil yang paling aman, tasappai jolo iyaro sukku e, kecuali acappureng sapingi nappaki lette. Nah, makkiro. Manessani to. Kemudian jumlah Imam Malik, wah, iya, Imam Malik jolo, iya jo marejjingnge. Imam Malik siddi saping, siddi tau. Siddi bembe, siddi tau. Siddi unta, siddi tau. Siddi domba, siddi tau. De na essa karobae narekko ciddi sapi, pitu bembe. Pendapatna Imam Malik. Aga senna ciddi sapi pitu tau, de nessa. Ana, ciddi sapi pitu tau, de nessa menurut Imam Malik. Jadi, iyako ciddi sapi, ciddi tomi tau natuju. De nawedding pitu ki tama. Ko Imam Malik. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal itu mengatakan bahwa satu ekor sapi bisa masuk tujuh nama. Wedding tama pitu aseng. Tapi engka sitau pasigarui, Pak. Makie. Asenna tama. Misalna Muhammad Yusuf. Napaccioti bainena. Napaccioti anakna. Tapi de nateppui asenna. Makkadami, "Kurban ini untukku, istri dan anak-anakku." Jaji dena teppi asenna, alena mittama, makkedai to panrita pappikkie, "Iyako mupatamai asemmu, berarti kau mendapatkan, sudah melaksanakan kurban sunnah kifayah, sunnah ain, sunnah aini. Untuk istri dan anak-anakmu ketika kau ikutkan, maka dia mendapatkan sunnah kifayah namanya." Tapahang ya? Magai, kenri mala dasar. Nabitta ko makkarobai, tak dua bembe nagere. Yang pertama dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan anak-anakku." Satu. Yang kedua, dia mengatakan, "Kambing ini saya kurbankan untuk seluruh umatku yang tidak mampu berkurban." Iyana mancaji dasar e, diri untukku, istri dan anak-anakku. Naciddimi bembe. Siaga tau tama iyaro? Nabitta. Tambah siaga bainena? Tambah siaga anakna? Iyanatu nangka pendapat makkada, wedding ciddi bembe 10 tau, tapi dena 10 aseng, 10 tau maccio, nasaba ciddimi aseng. Barakna maggere bembe ka ciddi bembe welli, uniakangi makkada karoba untukku, istri dan anak-anakku. Tapi saya dapatkan pahala kurban sunnah ain dan istri anak hanya dapat pahala sunnah kifayah namanya. Nah, tapahang ya? Iya ko mampui beneta, anakta paccio maneng. Tapatamai aseng. Tasuroi makkamaja. Kenapa? Kurban ini penting, Pak. Marejji to je to, Pak, tau mampu e mi suro, ya ko de to na mampu de to. Makkada kega na yaseng mampu makkaroba, iya genna e dina napake makkaroba. Nasa de je na genna diku, Ustaz, tapi engka dina ko bangnge. De napassui. Ini penting. Jadi usahakan taggangkulleangengi berkurban. Kega waktu penyembelihan paling bagus? Penyembelihan kurban yang paling bagus setelah khatib selesai di khutbah Idul Adha. Walaupun boleh disembelih sebelum khatib duduk turun dari mimbar ketika sudah masuk waktu duha. Tapi Rasulullah mengatakan dalam hadis yang sahih, afdalnya ibadah kurban adalah sempurnanya setelah selesai khutbah Idul Adha. Makanya polepi tu makkaroba tainappa maggere. Aga sana polepi makkatobba alleppereng purapi malleppe nappaki maggere. Itu yang paling bagus, paling aman. Tapi engka penting tau sampaikangi. Engka biasa uruntu makkaroba, ciddi sapi nelli, siddi sikola. Kurban patungan naseng alena. Makkada SMA 1, misalna, SMA 1 Sigeri, satu ekor sapi. Itu tidak sah untuk kurban, tapi sembelihannya adalah untuk sedekah. Jadi iyaro aja natattengi nagere, de namariga nagere, tapi sembelihannya bukan kurban, hanya sembelihan sedekah. Lolongengngi appalang, tania appalang karoba, tapi appalang passidekkami. Nah, tapahang ya? Engka tokko iriang lea-lea to. Pak Bupati massumbang saping, tapi nassarani bupatie. Sisenna maggere panitia masigi, asenna Pak Bupati napatama, kadaka makkunru ladde to iye. Aga nalo mupatama asenna na tania selleng. Pasappani okko tu sellengnge mupatamai asenna. Begitu. Itu. Tapi yang paling bagus itu, Pak, Kalau kita berkurban, bisa mengikutkan orang, tapaccioi tauwe, supaya kita bisa mendapatkan pahala kurban 10 kali lipat. Bara'na tapaccioi tauwe ciddi kan, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Yako pigau ko ciddi deceng, napalleppi Puang Allah Ta'ala 10. Makanya sebenarnya itu kalau ada orang tidak mampu, kita ikutkan dia, aja na tapakkamajai, makkada upaccioko makkaroba. Nasaba engka sapikku siddi, na tellu ma sibawa. Sappaki tau keluargata wedding tapatamai de nakkamaja. Kita dapatkan pahala kurban, yako lima tapatama, 5 kali 10 berarti kita terhitung 50 tahun berkurban. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Ini yang ini mani, yo pemakkeda meka messeng ya, messeng ni. Ah, itu. Kemudian, pembagian daging kurban. Jolo, niga sunna, niga suro gerei karobae. Yang paling afdal adalah yang berkurban. Tania imangnge, tania. Aja takkada sunna imam sembeli kurban. Ndak. Yang sunna adalah yang berkurban. Tapi masalahna, maderrimi tau maggere. Ah, diserahkanlah kepada imam, biasa sebagai penanggung jawab atau panitia. Padahal afdalna, idi gerei sapi karobata. Afdalnya, tinra bawani pisona imangnge. Karena memang ku mujolo upake maggere. Engka masalah. Biasa ko maggere karobai tauwe, engka istilah muba. Nasettawana paggere'e ulunna. De to nako kodi? Hah? Wah, masalah iya. Naharangengngi tau panrita maegae upa dalam penyembelihan kurban. Jadi, de nawedding to makkeda tawana paggere'e. Karena dia jadi upah. Tapi beko carana, Ustaz, nameloki malengngi, aja takkeda tawana, akkeda banni, alengngi passidekka paggere'e. Aja na ulunna talengngi, siladda siatu mewai ko ulunna, juku khasna. Iyanatu nangka tau panrita makkeda, harangngi mala bagian paggere'e sebagai upah sembelihan dalam kurban. Jadi, de nawedding yale daging mamata kedudukannya sebagai paggere, tapi wedding lolongeng passidekka kalau dia sebagai penyembelih. Jadi, aja na upah, aja na gaji, aja takkeda tawa gerena, akkadaki alengngi passidekka. Nasaba iya karobae tabbage tellu, sepertiga untuk yang berkurban, sepertiga untuk sedekah, dan sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Iyatu ampai tabbage tellumi tu ko karoba. De tu kan makkeda fakir miskin anak yatim, ndak, dibagi tiga saja, sedekah, yang berkurban, dan hadiah. Iyaro hadiahe wedding tau sogi. Hadiah wedding non muslim, Nasrani, nasaba hadiah. Sepertiga untuk sedekah, itu yang boleh dikasih imam, pak jamaah, boleh dikasih. Tapi dibagi tiga, makanya, iya ko aserai kilo dagitta, ambil 3 kilo, kita bawa ke rumah, kita masak dan makan bersama keluarga, yang 3 kilo untuk sedekah, silahkan dibagikan dengan mentah, jangan dimasak, karena itu yang sunnah. Jaji aja tala manengngi taparewe'i tanasui makkeda purapi unasu nappa wabbageang, tidak. Kalau kurban, sunnahnya dibagikan mentah, bukan dibagikan dalam keadaan sudah dimasak. Tapi sepertiga mi wedding tala, kecuali kurban nasar, tinja, de nawedding tala. Tabbageang maneng. Kalau Syafi'i itu. Tapahanni gangka iyaro. Engka mopa. Weddigai pabbenni dagingnge. Engka haddese'na Nabitta di awal berkurban dia larang. Tapi lama-kelamaan ketika banyak orang berkurban, Nabi sudah bolehkan. Artinya aga? Ulama melihat hadis itu dengan dua pendapat. Nomoro siddi, makkeda iyako kuitu kampongnge, mega tau butuh daging, na cedde'mi tau makkaroba, maka tidak boleh bermalam daging, mesti diserahkan semua. Artinya, de' nawedding pabbenni dagingnge, de' nawedding ipijja. Tapi iyako mega mui tau makkaroba, pendapat kedua, kalau banyak orang yang berkurban, boleh kita simpang sampai 1 tahun pun boleh. Yang penting bagian temu. Sepertiga tadi. Nah, tapahang ya? Kemudian, penting tu ya. Iyaro idi ko to makkaroba, kebanyakan, kebanyakan. Saya itu, Pak, kalau di pondok, tahun ini saya lihat sudah sembilan ekor sapi, ko pondok ero. Biasa yang saya diajarkan sama gurutta itu, makkeda passukkui siddi sapi na siddi tau. Oh, ini yang agak berat, Pak. Panitia yang kerepotan ini kalau ndak tahu. Jadi makkeda gurutta, passukkui siddi sapi mualengngi tassiddi tau. Kega yaseng? Iyako purai igere sapingnge, naleggai te balulanna, langsung talegga panna sebelah kanang, langsung tasesse daginna, tabage pitu memenni daging paha sebelah kanannya, langsung dibagi tujuh. Langsung itala, ibage pitu. Iyako leggasi paha sebelah kiri, bagi tujuh lagi dagingnya. Kaki depannya diambil dagingnya, bagi tujuh lagi. Hatinya dibagi tujuh, juku hasna ibage pitu, jamela'na ibage pitu maneng. Sehingga dalam setiap bagian itu sempurna utuh anggota tubuh sapi dia dapatkan dagingnya. Iyami marejji-rejji di, apa mega tu paggere karoba, napasilappo bammi daginna, nappa natimbang. Naseng 700 siaga senna, 100 kilo. Misalnya makkomiro. Nabage pitu ni, engka na mammassa mala daging pang, engka na mammassa mala juku has, engka to nalolong jamela. Yopo narekko ibage pitu memangngi daging panna, sebelah kiri, laitala memanni pitu, yala siro sebelah kanan ibage pitu si, berarti sempurna semua anggota tubuh sapi dimiliki oleh setiap satu bagian. Iyanaro sukkuro. Iyanatu nakkeda tau panritae, sapi sukku kammana karobang, na daging keppa nalolongeng. Nah. Saya kalau di pondok, Pak, pakai itu prinsip itu. Maka gampang. Balulanna sapingnge nattengngi Nabitta yala. Sunnahnya ditanam, ilemme'i. Yopu idi ibalu idi. Iya wita mabbalu engka palabai. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui. Engka palabai. Misalnya Pak Jamae, pangapai istilahnya, palalle'e, akkeda tawaku ya balulanna. Nai alena mebbalui, tapi sunnahnya sitongenna tu balulangnge ditanam. Kurban. Tapi ko nabalui tauwe, makkeda pekkoni ko nabalui. Engka tau panrita palabai, makkeda daripada lai lemma bawang masolang. Iya ku ibalui bermanfaati, lebih baik asas manfaatnya, balu bawanni. Tapi yang penting tania tau makkarobai balui, tau majjamaimi. Aja makkedai kada tamaki makkaroba kada lenga balulanna iya meka balui, de nawedding. Gitu. Iya ko tau mi balui pesanni ria. Makkiro. Engka palabai, tapi iya ko tau matika, de nabalui. Nalebbireng lemme'i. Pada mitu ko to mahakeka, balulanna bembe'e sibawa bukunna iyatu ipake mahakeka, ipasibukkurengngi nappa itanam, supaya anak kita tidak patah tulangnya dan tidak rusak kulitnya. Nah. Tapi maderri marejjini makkero. Megani carai. Kemudian, iya karobae pae, kangkamo hari tasyrik. Maddupa-dupa mowi tatasiddi kampong, iyaro ko makkarobaki, istilahnya, gurutta, makkeda, iyatu daging karobae sitongenna, ko purani yabbageangeng mamata, untuk kita keluarga, kalau kita mau simpang, itaroi metta, gangka sitaung, de namarigaga. Tapi dengan syarat itu tadi, maega daging okko tu kampongnge. Iyami ko cedde'mi tau makkaroba, de nasiaga daging, aja lalo tataroi. Itu dilarang. Iyanatu nangka makkada de nawedding naliweng tellumpenni okko bolae. Apa engka tau makkutana makkada wedding ga mabbenni daging karobae? Laibici gurutta makkada tau sekke jadda je iyatu. Iyana, apa alena mi memmala manengngi. Ah, itu ndak boleh. Iya. Jadi upahangi. Kemudian, iya ko manessaki melo makkaroba, kalau sudah masuk bulan Zulhijjah, disunnahkan tidak menggunting rambut dan juga tidak memotong kuku. Jadi, iya natamana uleng Zulhijjah, 1 Zulhijjah, aja natakkellu. Ceppi, janggo, kanuku, ulue, aja. Disunnahkan, bukan diharamkan. Disunnahkan untuk tidak memotong rambut dan juga tidak memotong kuku. Magai alasanna Nabitta makkada, "Sesungguhnya anggota tubuhmu itu menginginkan melihat kurbannya." Melo issaksikangngi karobana. Makkada, "Wae, makaleleang apa, Ustaz, ko janggo elloro patoddo-toddo?" Sunnah mo. Iya ko balinna sunnah kan makruh. To? Iya ko ijamai sunnah, ditinggalkan berarti makruh. Nah, makkomiro, sibalikanna tu sunnah makruh. Mega apa tau makkokkoe sibalikanna sunnah bid'ah. Padahal makruh mi, tamaki masigi'e, aje abiota tappalai yolo, makruh, karena sunnahnya kaki kanan. Iya ko massuki pole masigi'e na aje atau tajolo tapassu, makerroi, nasaba yang sunnah kaki kiri dulu. Iya ko meloki matinro, ajenneki sunnah. Tapi iya ko de tajenne, makerroi. Manreki lima abiota tapake, makerroi. Nasaba sunnahnya tangan kanan. Ya, jadi sibalikenna tu ko deni pigau sunnae, makerroi asenna. Makruh. Yasengnge makruh, rogiki, de to madosa. De to madosa, rogimi. Iyami ko harang, madosaki. Balinna waji'e tu. Itu. Itu ko natama na wettu. Tette siaga natama wettu, Pak? Ye? Jam? Jam 7.15. Moni moga di? Moni modi? Oh iya. Saya lanjut. Jadi, iyaro sitongenna okki lalenna agama kan begitu, Pak. Iyami mega makkokko atau pake istilah sunnah dengan bid'ah. Na iya ko bid'ah napake tauwe, cappa'na iya tu kan neraka. Iya na mega pappangewangi tehe. Na de to sisala sellengnge, Pak, ko iya hukum ipake, iyami ko bid'ah ipake, pappangewangi matteru. Apa iya na tannia sunnah bid'ah. Iya ko bid'ah, cappa'na neraka, kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kan makkiro. Jadi iya ko makkadani tu bid'ah, napodangi kada isa neraka ko. Ita coba ni gare pake ye wajib, makruh, mubah, sunnah dengan haram. Iya banna tapake limahe, de nappangewattu tauwe. Ita gare, iyanatu ampai tau panrita riolo Imam Syafi'i, Imam Malik, de nengka nasiharangeng, de nengka nasisa, berbeda pendapat, tapi hanya karena tataran makkiro, engka lebih utama. Iyopo makkokkoana berbeda pendapat, pada ko de na pada-pada selleng. Ciddi Korea Utara, ciddi Korea Selatan. Dena me maccori cara mana, iyana dena tania gurunna, dena melo. Banyak itu, nasaba nanggai makkada sunnah, ustaz sunnah dengan ustaz bid'ah. Iya ko makkadani bid'ah berarti ko to monro, ko tu to tamami ranaka, ko yangkalingi cara mana, to made bawanna. Nasaba iya napake he. Coba kita kembali ke hukum. Na iya tona mega mubba makkokkoe, Pak. Mega. Iya tu iya, Pak, dena malampe daleleku. Dena malampe, engka tu yaseng pengalaman, engka to yaseng pakkita mata, engka to yaseng penilaian. Okko matitu agamae massanre okko akkaleng, dena wedding sisale tu akkalengnge. Tette. De'mi nawedding yakkalangi agamae. Iya tiap pa marippa, de' ko engka tau tanaika makkada, "Magi je, Ustaz? Toli gurutta mo pataccuri," makkadaka, "Namagampang ji iya daleleku." Makkada gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, he. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja. Iya tau panriteka walli maneng. Walli. Apa iya tu walli nampak karamanya, de' natassubbu. Engka karamanya. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, walli. Aga jama-jamanna wettunna tu mammaulu, mammeraja, mabbarasanji, mabbaca doa salama, mabbaca doa wariala. Najama maneng. Naiya kene bid'ah iyaro jama-jamangnge, berarti iyaro gurutta ilaknat ko Puang Allah Ta'ala. Tapi magi nancaji walli? Berarti anu napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta iyaro, apa nakka mancaji walli na najama ero jama-jamangnge. Nengka tau makkokkoe naseng bid'ah iyaro, tama ranaka teko najamai. Mammaulu'e, mabbarasanji. Magi je pe gurutta ro na mammaulu mabbarasanji, magi je pe nancaji walli. Berarti iyaro najamai napuji Puang Allah Ta'ala siba nabitta, apa nakka mancaji walli, na deni akka mancaji walli teko de na makanja. Tapi tabali'ni gare, tabali'ni gare. Sappa tosi gare gurunna iyaro toli mappasala ero, engkaga mancaji walli. Nappaka makkada idi mani timbangi ke kami taccuri. Iya ke manessai mancaji walli, accuri salompena. Atau iya padena manessai. Makkada natuli engka je pendapat napassu, makko memang, Pak. Engka tau makkokkoe iya metomi tu jamanna. Pada tu anunna As-Zaitun, manessani menre makkokkoe. Apa engka tu tau laicuci otakna. Polengi contoh, engka tau mabbalu manu, lo pasae, bawa manu, lo pasae. Nateppa engka tau makkutanai kada siaga ellinna itimu, nasa, "Ah, tennia iti, manu'mi." Sisenna pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Nasa, "Tennia iti, manu'mi." Sisenna kasi tau pole nasa, "Siaga ellinna itimu?" Mammulani tu bingung naseng, "Iti tonga je kapang iye?" Patelluni tau makkada iti. Pole sisiddi nasa, "Siaga ellinna itimu?" Maccio toni nasa, "Siano ellinna iti e?" Apa nasa iyaro sala, apa makkada mana hata iti. Iya na mega makkokkoe nacuci otakna te. Pole ciddi nasa sala iya, pole sisiddi sala iya, pole siddi sala iya. Idi na makkada beje sala tongang ijero. Padahal anu tuju yakkatenni. Makkedasi, iya cocok e. Magampang, Pak. Engka, walengngi contoh. Engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Engka ciddi lao malaporo ko polisie, makkeda teddengngi sibawakku. Makkedai polisie, "Siaga ko siba?" Asa, "10 ka." Makkeda kero serae, makkeda teddengngi. Makkeda polisie, "Tennai, tennia alena teddeng, iko teddeng. Apa cadiddimmu mi atu e? Aserai tauwe." Bettuangenna aga? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Malik Belawa, gurutta Khalifah Baja, gurutta Saada Sengkang, gurutta Senur Makassar e. Magi nasapaka maneng iya tau banrite, jamai iya jama-jamangnge. Magi nengka pole kalompok ciddi tako pasalai, maneng kero metaccuri. Itu kere. Okko mati ya mala dasar, dena mega dalele. Ya, Pak, ya ko aya ibacangi mappangewa mopi. Iya tapake dasar. Iya tu iya, Pak, de ulette tu. Makkeda gurutta Kiai Muing, namo aju kau-kau mi muakkatenni, nak kongka muakkatenniangemmu. Nengka tu salompena tau panrita he accuri, makkeda tennia je tau panrita he accuri nabitta mi, manengka je manessa, naiya tau panrita we haddesa nabaca, 100 tau nattama ranaka, ciddi mi tau taidi tama ranaka. Itu kan makkiro. Ini yang anukan. Jadi itu kuncinya, Pak. Makanya saya wasiatkan kita, gurutta, Profesor Doktor Farid Wajadi kan sering membawakan materi. Iya, itu gurutta. Silsilah keulamaan itu kan tidak lepas. Sanad keulamaan. Manessa tu sanad ilmunna. Iyaro. Memang maddupa-dupa pendapat e, tapi kan manessa. Iya mi tia upake, Pak. Dena malampe bacaku. Iya ko makkeda kega muaccuri, makkeda iyaro salama. De' namanessati, Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Saya ketemu langsung dengan Gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Alena pasurui wettunna mate. Saya dikasih tahu. Situdangengnga okko pesantrengnge napodangnga. Kada iyatu gurutta na walli tu. Iya ko takko loko Juppandang leppa lalo ko siaraiwi. Makkedaka aganna itanrei wakke nasa iyatu pasurui. Wettunna upalenna okki lalenna kalebbongnge, uwukka kaing kapangnge, de' tu gaga ise'na. Apa mi laleng, de'ni gaga taunna. Kada iyatu gurutta langsung yala. Gurutta Haji Fathuddin, karena memang dia wasiatkan, makkada ko pole mate-mate ku baja sangadinna engka Haji Fathuddin alena musuro passuruka. Dan betul dia yang masukkan ke dalam lahat. Biasa wakku tenang, napodanga, nakkada walli tu na gurutta. De' na mungkin, de' luar biasanya gurutta itu. Karamahnya itu nampak. Dan dia cerita, Pak, nasaba saya lihat langsung. De' musiruntu gurutta. Sumur yang ada di Siwa itu, di Jamiatul Khairiyah, munrina masigi napasae. Engka koro bujung namiccui gurutta, macinno waena. Padahal iyanaro bung malucca namapejje waena. Namiccuimi gurutta, siwenni berubah, okko manaro telo mala wae. Miccu putena mi to panrita. Saya ketemu muridnya gurutta di Kendari. Aga napodangnga. Iya ko bukkai kitta ero nalengnga gurutta usurenna surangnge mappagguruangngi, iya ko bukkai kitta engka tu gurutta tu dayolo. Alena bacangnga, iya mana napaja malao lisu gurutta tamma tomani kitta. Ini muridnya yang ketemu langsung dengan beliau. Itu tau panrita, Pak, makkotu. Gurutta itu kan sesungguhnya wali-wali Allah itu kan tidak mati. Iya na nasubbu tauwe he. Ini penting. Makanya saya wasiatkan tapakanjaki akkatenniangetta. Na makanja tu idi, masa idi tau Pangkeppe macawe, Mangkoso macawe, Juppandang de' gaga tunrui tau panrita. Itu saja kunci kita. Ulama itu pewaris para nabi. Namanessa, iya ko tau panrita riolo, iya tau panrita bangsa nabi, nakata dia tau panrita, hutaba ma, paccarama ma. Iya tu ampai kong kame pasa kiai kada jalalung paddakke kiai, de' naddakke bawang iya tu kiai. Iya ko gurutta bangsana Profesor Doktor Farid Wajadi, itu memang ada gurutta. Kiai itu. Tu, menyandang itu. Iya ko iya, Pak. Tennia kiai, engka makkeda aja lalo. Kenapa? Karena kapasitas ilmu itu ndak boleh. Itu ulama-ulama kita. Iya, idi bangsanata paccarama mi. Ko makkedani ustaz namu iya tu matana toh. Ini penting. Makanya saya wasiatkan. Ini kita itu dalam agama mengikuti saja itu pendapat ulama kita yang diambil dari. Karena dia nanti berani tafsirkan hadis saya. Ndak berani. Kemudian, engka to penting usampaikan cedde ko masalah na karobae we. Makkeda, iyaro engka tu tau makkaroba, Pak, napasisellei alena. Dia baku tukar dengan istrinya. Biasa makkeda iya taungnge, iya makkaroba. Tau pemeng, beneku. Ada yang menganggap itu nasar. Napatama tinja iyaro. Nah, itu jadi masuk nasar. Tetap dia wajib berkurban itu. Kemudian, engka to biasa masalah. Makkeda aga hukumna ko depa napura yakikai nakkaroba? Ada juga ini. Depa napura yakikai ti makkaroba. Maga memang ije nangka de tapa nayakikai aleta. Biasa kan, tidak ada kaitannya kurban dengan akikah. Tidak ada. Kurban tetap kurban, akikah tetap akikah. Cuma engkami tau makalasi, melo icicemmi maggere, na dua napatama. Iya mero mpai nakkutanang. Maga ko makkaroba ka, hakikai toni aleku. Engka tau panrita makkeda boleh. Karena untuk sunnah boleh digandengkan. Oke. Boleh digandeng. Padahal de gaga kaitanna, iya ko akikah sebenarnya melepaskan gadaian. Apa iya tu teko jaji tergadai. Makanya ko ihakikaiwi melepaskan gadaian. Makkatenni tu teko jajiwi. Yakikai aleta supaya leppaki pole akkatenniangengnge. Iyanatu nakkeda iyapa nasukku nala pahalana, lolongeng syafaat pahala tauwe narekko pura yakikai. Iyako deni yakikai, de nalolongeng. Iyanatu nangka tau namo mate, biasa to yakikai, tapi istilahnya mattampung. Tania akikah senna ko mate, mattampung mani. Makanya ko engka tau mate na de napura yakikai, tatampungi. Tapi iyako manessai pura yakikai, aja na tatampungi. Cukup dikurbankan saja ko meki makkarobang. Iya, itu kuncinya. Jadi, itu yang syarat-syarat yang, kemudian maggere. Jadi biasa imangnge mi maggere di. Oh iya, alhamdulillah. Iya ridi Pu Imang, alli memenni bangkung paggere. Alliki bangkung. Aja na iya tu bangkung, bangkung nabalu e tauwe koe pera, kikiri, aja. Engka tu ibalu, banyak itu. Itu napake ara e maggere unta. Engka 2,5 juta, engka to 7 juta. Iye. Iya ko Damaskus, 7 juta ko tanru e tu mammesseng. Iya ko Epdik, engka tu, mega tu merekna, Pak. Epdik, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Tramontina itu Brasil. Cap Garpu, kato tu. Tapi memang golok sembeli asenna, dega wanuanna. Padami pisoe, panjangnya itu 30 senti. 30 mingka to 40 senti, 30 sera. Tapi patattau tapake maggere, de patasai. Saya beli itu sudah 3 tahun yang lalu. Patattaunni. Nappai ciceng nasa gurutta Doktor K. Muda Malitiba. Nasaba alena suro melliangengnga pura itu Epdik. Epdik Jerman. Bangkung memang to jaji pole paberre zero karbon. Jadi, iyako ipake maggere, iyako yakkatenni kan plastik pangulunna. Iyako iparapa'mu ko alonna sapingnge ni radda nappa igettang, langsung nadapi bukunna tu. Ciceng mi gettang. Itu lebih tajam dari silet. 40 sapi tagere de patasai. Kecuali talleppoang yukko bukue nawedding mattarette cedde matanna. Tapi serre memang to tu ko ipake. Itu lebih tajam dari silet. Itu sampai 4 tahun dipakai, namo de tasai. Karena tidak pengaruh dengan darah. Nasaba dia zero karbon. Bangkung paggere memang to, iya tu napake ara e maggere. Iya ko yasai di honing saja, tania batu ipake. Katu mallibu pappada mi kikkiri e. Iya tasorong iya katellu menre tagattangi no akatellu, nappa tassaulareng okko sulara lepisse, tapake 3 taung iya tu depa makunru. Itu tajamnya itu barang. Empai masoli allinna. Bangkung paggere metto. Jadi Epdik, Tramontina, Boller K1110 itu Jerman semua itu. Kalau Tramontina itu Brasil. Engka ko bolae ro biasa welli upake ya, siattaunni upake, Pak. Maka nyamai pake maggere. Maringeng. Yo pui di bangkunna imatta maderri sigariggi isinna. Tallima mi sapi rewa simmasai. Iya. Iya, ku ero pada mi piso, pada mi piso dapurangnge, tapi tajam sekali. Iya. Iya ko iya, aja na Pu Imam melliwi. Masigi e tasuro melli. Inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Apa iya ko saro gerena mi melo napake de nagenna. Patattaungi maggere de naleppa. Upasangi. Jadi masigi e namelli, masigi e. Manyameng mo tu, Pak. Engka tu okko Shopee. Tabukka banni okko Shopee, Epdik, Epdik Jerman. Jadi tabukka ko Shopee, Epdik Jerman. Nappa tasappa engka tu mallempu, engka majjekko. Majjekko cedde, iya ke tu majjekko e manyameng. Cuma engka to poji pake mallempu e, pake mallempu e de natappa solla. Tapi perlu ki hati-hati memang, nasaba tajam sekali. Taro ladde. Iya ko kertasa lai patatto nappa lai pako langsung pu itu. Saking tajamnya itu. Jadi itu Epdik namanya itu. Kalau paggere memang to, napake ara e maggere. Pake ara e maggere unta sellu bami ku yawana napake cicemmi. Itu memang satu kali tarik kalau kita pintar pakai. Iya. Tajam sekali itu. Saya kira iya na upangolongengi. Jadi tentang masalah karoba, usahakangi taggangkuliangengi. De to tu gaga, ke. De tu gaga pole siaga eganna wita ibadah napparentangnge Puang Allah Ta'ala. Iya ko meloki makkalassiang pahala, makurang mo dapi ikarobae. Apa makkedai Nabitta, iya ko nagere itu paggere karobae binatang kurbannya, depa nalettu darana okko tanae, lettu ni appalanna. Sijakka belana dara mitti, yoloi lettu pahala lai yase, naiya dara mitti lettu ko tana. Iyanatu ampai tau panritae nasuroki, ko meloki makkaroba disunnahkan hadir melihat pada saat disembelih. Aja na melo pa mabbage daging tae nappaki mubba. Tettongngi okko yolona. Ko engkani sapingnge melo igere, tettongngi okko yolona. Iyako napalenna nika sunnana tu, yalai pisoe, nipalenna okko yawana allonna sapi melo igere. Ipasallui piso ko tiawana nipalenna, karena itu tempat yang tidak dilihat oleh binatang. Aja toli takkatenni pisoe makkeda rippungi. Aja. Itu ndak boleh. Jadi palennai piso ko yawana ro sapi melo igere, nappa laisappuru, iyako tamai nappasa'na ka malo lisu. Iyako tamai nappasa'na tausahakangngi tagerei pada saat napasnya masuk. Aja namassu nappasai nigere, tamai. Iya makanja ko tamai natappa igere, iyako massu iyanaro pettuni goro-gorona. Iyako makkiro de tu nabbau dagingnge. Tidak akan bau. Itu kuncinya. Iya miko massui nappasa'na tagerei mabbau tu. Tapi iyako tamai tagerei massu matu ko meni tigerro'na lalo purai tappa, de nabbau tu. Itu kuncinya kalau menyembelih. Iya, kan iyako paggere mangattamo. Iya miko piso kunru de gaga, bangku kunru mallau lisu. Iya. Iya ku iyaro nawasangnge ko FD, Pak, iya nigatta mo cedde, iya kauluna cedde sapingnge menre, niparapa yawa nappa iredda mako cicca memettongi. Langsung itu rapat sampai ke tulang. Iya. Jadi, saya kira iyana upangolongeng idi, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya, de je ga jadwalku pengajian. Panitia mi jago. Sebenarnya saya punya jadwal takziah, tapi mako mana wita. Masjid Agung Maros, nissattoi, tappa mattalipotto, malai subuh, jadi makkadaka sekaligus karena saya mau ke Makassar. Jadi, alhamdulillah, pada malam hari ini, mudah-mudahan ka wedding tala barakka dalam masalah kurban. Tapi ko iya, Pak, usahakan yakkarobaki. Taggangkulleangengngi. Iyana melo na, iyana paddoangeng tapake, tara penutup. Iyako naparapa'ni pisona imangnge melo gettengngi, tettokengngi ati. E Puang, tapalamperi sungakku, tasempoiyangnga dallekku, naweddingnga makkaroba pe mattoppeang. Tembus iya tu, Pak. Lomoyang itu. Iyamitu ko tau madareke de nakkaroba. Makkeda gurutta tau mampu e, keasa tau mampu e, nangka tau mappelo i dua buku siesso siwenni mampu ni makkaroba itu. Iya, itu. Iya, apalagi kalau pelo surya, manessani. Na sibatang iyatu talegga si buku e, na 300 tu 60 esso lalenna sitaungnge. Iya ko dua buku i siesso berarti 660-na. Sakenna 720 batang kali 1000 ni gare. Tanna 2 juta lebih. Idi tomi ko caki makkaroba. Itu, saya kira itu ya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.